lo pueda ver. Bueno, señores, estamos aquí nuevamente en el reto del Glam Show. Y hoy nuestro invitado es Fabián. Fabiancito, ¿cómo estás? Bien. El de reality de la nueva banda Timbiriche. Come a lo grande. ¿Cómo lo ves en el reto? No, pues a ver, digo, listo? yo la neta no veo nada. Chicharrón, muy picosito como a mí me va a gustar. No ves No sé nada. cuál Ahorita reto. vamos a ver lo que es. Esto es. No, el ya reto. entendí por qué perros y más burros. Exacto. Y el que se lo coma primero, pues es el que gana. No, Y no la cuenta, me tuvieron que prestar y después tú me dijiste. Estoy ganando. no llego. Soy mexicano que adora su panza, tortillas de masa y cena en su casa. Señores, ya no puedo. Fabiancito, me rindo. Su panza, tortillas de masa, Yo soy Luis Carlos, él es Fabián. Esto fue el reto del Glam Show. carne asada es mi burrito. Después de ese tamaño. ¡Provecho! No, bueno.